Jirpo lapen jirpi atum, ajir dingkloi aphi, pini puthot nanglitum aphan video isi panongsi neli nangvanpilo. Neli pini kevan a-video abang lahenlo. Lo angbong pen kelang menei. Lo ilitum kadokave sitame akenangsot lapen eco-friendly lo henlo kemenei. Laso angbong pen kemenei alo ke kopima pulo tangte luru henlo. Luru ke alo tame alon dopik lapen labangso lo along ke manteng kachepi pen chenglok kecho kejun aphan an sitame isi kemepik lapen alon kedopik alo. Luru ke sang adu kachebak ta chelon-ipik lapen ok kachebak-i ta chelon-ipik lapen ke an kemung-i ta memepik lapen ke labangso luru along ke ilitum kecho kejun pen chenglok prekjam prekjam ason ilitum keklem-i me asai do. Lang ta jun-i me, lang kejun hapuku inglong arlok damlo pulo tangte ili phusar atum ke pu palosok pote ma hodi. Ladaksi lang jun-i pu lason pensi pu hedi, harlung ta nangnelo. Athe lake ingnep ta ingnep-e lapen ke penang pinung ke rak ta rakre. Lasi lo angbong pen luru ke isi kelang mesen alo lapen alon ta dopik, hem along le-e sitame me tap pini pina pen alongsi elo pulo tangte kelang tame alon do-ipik. Lapen labangso lo ke iphong jongsi kevanlo pulo tangte mane endam-etlo pulo tangte irui irui ni ta bi me, hakuku akesar atum abangke labangso lo pensi ingti halaso ahut a-packet kali pu amujui hijik jam abosta pen amatsi a-packet ave pusi akesar sar atum hako nelitum ning dolang. Haladak isi a-umbui abupo lapen luru den klingpo, ladaksi ingti ta kethap, ingti ta birti-i me labangso alo. Lapen ke prekjam prekjam ason kabirti-i me, kebi-i me ason dolang aphan. Ingke ok akreng kebor, ok akreng kebor-i, menthu akreng kebor-i, lapen ke pene pena mu achili ahormu kebor-i, laheihui sitame labangso lo luru ke mepik. Lasi lo angbong pen kemenei alo ke luru henlo pule pudet tame. Lapen labangso lo ke mo pejo pejo ke ilitum adung arai pen non sitame virbomlo pusi mo arnisi ke ilitum along pen kenanghelodun ving ta thek. Si non ke pirthe monit atum eco-friendly si aning kehang apot asai tiki ra kejor kelang ta thekser pulo tangte kejor kelangji aphan sitame mo aphi ke atovar do tahai ji labangso lo. Athema luru kemepik ilitum Karbi akhei inglong aso atum aphan abangke kemenei lapen labangso lo ke ilitum pen nangchetebokdun nei alo lo luru.